Lalengmawi. Sa hmarcha rawt le thingpui sen a hme. An hnik ve tho chu ni nga de. Zuk bei ve sin ka ti. Thingpui sen ding. Ni keng kawng a ti. Kei chu a deng ni loin a kunga mi a ra lai ngei kong bei ding. Po hi. Tlangram hmarcha inthak pa hai kha. Lo en ro. Thingpui sen le kong hme ding. Arrangement ka zuk thaw a. Kuva hmin tar khu. Zu dawnin ka zu fak ding chu. Thingpui le khun. Kan nupui nu kitchen garden a mi. Tlangram hmarcha. Thingpui sen le kong hmeng ka ti. Thiem naw ding, suk chang chu. Lal. Le, thingpui le hmarcha hi kong bei ding ka ti thei la. Sen deu, sen deu tar. Ka YouTube channel hin hawm tin phur. Oh, Lallawmkim lo subscribe. Hmu ngai naw tin nang tui zong thiem naw an ha. Waistcoat dam lo zong, boot dam lo zong la zong. Le, kong start ding ta. Hi thingpui sen le hme. Pakhat. Lalengmawi kha ka cho a nih. Hi ka video lo hmun chun hung bei nawk raw se. Pahni. Pui fai met ka ta. Naupang a lo en palin um chu ning hi. Lo try naw ro. An thak taluo. Inla rei naw mai thaw ve. Naupang kum tling lo hai khan hmarcha le thingpui. Awi lo. Fak awi lo. An lo fak an chun tin tapal na. Hmarcha hi mak ve deu chun a kunga hmin hi hlawmin a thlum sat, a thlum hi a taste um met, a thlum met a nih. Ei fak hmasa tak hin, ei zuk fak, a first nai zuk se tak hin, a zuk se lai tak hin, a hung thlum sar a. Ana chu, ei lei hmawr ei zuk tawk chu, an thak nuom khawp el. Ka tiem ta naw a. Ni zau an ta le, pali vel chun tan naw. Panga vel. Ka zo te ban ta, pathum chau an ta. Thaw fai lo na, thaw fai met a ngai. Ana chu kan nupui nun, mi tina tui bur thaw na fai thaw. Ka thingpui, ka ring ne ka tlawm deu a. Thingpui tam deu met chu ngai ding a nih. An thak zap deina ding le. Naki. Poi naw palin de. Video hi cut awi lo a nih. A thingpui chu tlawm deu chu nia. Kan ka zo an chu. Like and subscribe. Hnawmtinphur YouTube channel.